Bude bočná. Za chvíľku sa ďalej vyvolkuje. Keď nie, proste nemám brain a som zlý hráč. Keď tam bude, proste mám najlepší feeling hry. Thanks. Can you... Are you doing fucking thing? We're going to die, bro. To nechodí ten bastard. At least you are. Are you... FUCK! I'm dropping the up to you, bro. OK. On mi skáče po hlave a sa nevie pohnúť. Ty géňo. Počujete, jak vrieska? Čo to je? Prečo ho netrafím? Prečo som ho net... Ako chojda kde? Ježiš! Idem sa pozrieť na koho bľačí zas. Ona furt bľačí, dačo. Ona bľačí, tak koza. Boží, jak koza. Nepôjde? Pôjde? Nakúkne alebo prebehne? Eps. Tu kde by si? A čo? Jak tam tou nožičkou? Kočo? Jak tam tou nožičkou proste vyšiel, aby ma vedel vyprovokovať easy? Mohol som sa takto skúsene uhnúť hečku. Smoking out there. To mi vysvetlí, ty kokos, jakže som ho nedal hneď. Yo, you got so many kills, man. Teach me, senpai. Ducks. To sa jej páči, teach me senpai, to je bičovina. To kto toto vymyslel? Yeah, thanks. Do you drink a lot of compot? Compot? I'm not drinking compot. What is compot? Compot is something like juice with potatoes. Sounds disgusting. You eat shoes, man. You wear them on your feet. Compot. To tell us what to do. We are bot without brain. Yeah. Go be rush. Be rash. Sika bled. Be rash, sjuka blit. Oh. Oh, what you should. Okay. Nos. To čo je? To kde sa sekol? Ste to videli? Kde sa ten bastard sekol? Keď som ho netrafil, ale akže som ho netrafil? Zlepšovali, dá sa povedať, aby ti než zlepšovali reflex alebo niečo také podobné, ale aby si pestrejšie videl hru, poprvá vec, a druhá vec, aby ti chránili zrak v prípade, keď rýchlo, čo ja viem, keď si dlho za kompom. Thanks. Kokot, say kokot. Kokot. Okay. Does that mean I'm gay? No. No. That's B. That was him. One B, somewhere. Maybe water. Dead one pushing in. Might be one water, we don't know. I'm looking There's one CT spawn. Čo teraz sa pousmievaš pri tom kompe a teraz nevieš čo napísať? Napíš niečo, butolky frajer! Ostatní vieš nakladať, nie? Keď ti niečo napíšu do chatu nejaký rek, ty chudák internetový.
Mama priletí za chvíľku. Čo to rozprávaš? Čo to do mňa pcháš? Či čo? Nie, čo to rozprávaš, som povedal. Jaj? Bože. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like a Montana, honey killers on the helmets.